Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 8, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah do awknak a sosang. Chinram Hakha, Tidim le Khaikham ah hrilawknak an tuah ding. Mungming peng ah ralhrang in vanzam thawn operation an fehpi. Malaysia Myanmar mi 617 an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah do awknak a sosang. Chin ramkulh ih khuapi an sun zomi Falam khuapi la sal dingah thuneihnak latu ralhrang pawl cun kap hnih karce in ralhmai an nor ih Chin dothlengnak tuahtu ralkap pawl khal in nasa tak in an rak do ve, tiah Chin Brotherhood CB thuthang hrampi in an sim. Ralhrang pawl hin ral an sun zonak Chin ram ah umhmun khuar sal dingah tin October ni 29 sun in thok Sakai ramṭhen Kalemyo ihsin Kale, Natchawng, Weibula khuapi zin ihsin, Weibula khuapi zin ihsin sitcawng pakhat, Kale, Tidim, Falam zinpi ihsin sitcawng pakhat, Tidim khuapi ihsin sitcawng pakhat tin hmun thum in Falam khuapi lam pan in ralhmai an nor. Tufang ah Kale, Tidim, Falam zinpi thlun in a luttu ralhrang le Tidim khuapi ihsin a lutmi sitcawng pawl cu an kom aw ih cuih sitcawng pawl cu Falam khuapi thawn peng 50 Luanbual khua kiang an thleng zo vekin Weibula khuapi ihsin ralhmai nortu sitcawng pawl khal Falam khuapi thawn peng 10 luan ih um Tualze khua kiang an thleng zo tin an rel. Himi Falam khuapi lam pan ih ralhmai nortu sitcawng pahnih pawl cu Chin hriamkai pawl kom a simi Chin Brotherhood CB sungtel le Chinland Council CNA, CNF rualpi ralkap pawl cun rak kham in an do, tiah Chin Brotherhood ralhmai thuthang hrampi pakhat in a sim. Kale in a luttu sitcawng cu Tidim khuapi ihsin a suakmi sitcawng pawl thawn kom aw in Taingen ihsin Falam pan in ralhmai an nor ih Bual khua kiang an thleng zo. Tidim lam ah cun CNA le CDF, CDM Siyin pawl in an rak do. PDF Zoland pawl kom ih an domi khal a um. Kennedy tlang le Taingen ah cun ralhrang an um nawn lo. Khuapi sung lawngah an um thlang. Kale le Tidim khuapi lam ihsin a kom awmi sitcawng pawl cu Falam lam pan in ralhmai an normi ah peng 90 luan hlatnak ih ummi Kale, Tidim, Falam zinpi thlun in lut loin pumpelh zin in an lut ih Kale, Tidim, Falam zin hreng ih ummi Falam peng Bual khua kiang an thleng zo tin an rel. Weibula khuapi ihsin ralhmai nortu sitcawng pawl cu Falam khuapi thawn peng 10 hlatnak Tualze khua kiang an thleng zo ih December ni 6 sun ah cuih khua kiangkap ah ralhrang le Chin hriamkai ralkap karlak do awknak a suakmi ah ralhrang pasarih thi in ralhrang pawl hnen ihsin meithal pakhat an laksak ngah tin Chin Brotherhood ralhmai thuthang hrampi in a sim. SAC ralkap lam pasarih an thi, hriamhma tuar khal an um, meithal pakhat an laksak. December ni 6 sun ih do awknak a suak lai ah ralhrang kawngsil in jet fighter vanzam thawn ṭum hnih, Y-12 vanzam thawn ṭum 70 tlun bom an thlak ih Sumhrang khuathar le khuahlun ih tualsung mipi inn hrekkhat khal an kang. Ralhrang pawl hin ralhmai an nornak zin tluan ih an hmuhmi mipi pawl cu an hrem ih an that. Cuih tlunah khuasung luhcilh in mipi inn bauhsak in ruk an ruk ruangah Falam le Tidim peng sung ih ummi Khaikham le Weibula khuapi tel in Theizang, Suahling, Aaluai, Taingen, Hriangzing, Sozam, Mualpi tin khua pawl le Lumbang, Parte, Ṭhinsumiai, Var tin khua 20 tlun ih mipi pawl cu beunak hawl in hramlak ah ral an tlan. Ral an tlannak hi thla hnih lai a rei zo tikah cun ei in le sivai pawl khal bom an ṭul zet, tiah hmunram sung raltlan hrang bomnak petu pakhat in a rel. Ralhrang pawl ralhmai an nor ruangah Kale lam ihsin raltlantu pawl khal an um. Falam lam mipi pawl khal an um ve. Falam lam raltlantu mipum zat hi minung 20,000 tlun an si. Kale lam in ral hong tlanmi Nanchawng, Tayakung khua pawl in mipum 400 an um. Bom an ṭulmi pawl cu muka, sivai, ei in pawl an si. Do awknak sungah ralhrang thi le hlo an tam zet ko nain thi ngam in hmai an nor bet rero, tiah Chin hriamkai thazaang pawl in an sim. Chin dothlengnak tuahtu ralkap pawl in November thla ni 28 sun ah Tidim khuapi luhnak ralhrang gate an do ih ralhrang kut sung ihsin an laksak thei vekin thazaang tam zet thawn ralhmai an nor lai caan karlak an suahsanmi Tidim peng sung um Kennedy tlang khal November ni 17 sun ah an laksak thei sal. Himi Kennedy tlang do awknak ah ralhrang thazaang 100 tlun an thianfai thei tlunah ralhrang nung lai kaihmi an neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam cerek tam zet khal an laksak thei, tiah Chin hriamkai ralkap pawl in thu an suah. Chin ramkulh ih pengpi 12 sungah ramkulh sung ih a pahnihnak khuapi Falam khuapi telin Mindat, Kanpalet, Matupi, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailenpi, Cinrui, Makui Ingnu, Hnaring, Rizua, Surkhua pawl cu Chin dothlengnak tuahtu ralkap pawl cun ralhrang kut sungin an rak laksak thei ih anmai controlnak hnuai ah an ret. Paletwa khuapi le Sami khuapi cu Arakan Army AA in an lak ih an control. Min Aung Hlaing ih thuneihnak latu ralhrang ralkap pawl cun Chin ram Hakha khuapi telin Thantlang, Tidim, Khaikham le dothlengnak tuahtu thazaang pawl in ralhrang kut sung ih an rak lak thei zomi Huibula khuapi pawl cu anmai controlnak hnuai ah an ret. Chin ram Hakha, Tidim le Khaikham ah hrilawknak an tuah ding. 2025 kum December ni 28 sun ih an tuah dingmi party tinkim democracy general hrilawknak a ṭhenkhatnak cu Chin ramkulh sung ih khuate 82 le veng pahnih ah hrilawknak tuah thei lo ding dinhmun an si ruangah Chin ramkulh Hakha, Tidim le Khaikham khuapi ih veng 16 sung lawngah hrilawknak kan tuah ding a si, tin ralhrang council pawl ih hriltlinmi Union Election Commission lam cun an phuang. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah khuapi pahnih, khuate 68, veng 10, khuate kom 28 in pawlkom an din ih ralhrang kut hnuai Election Commission in hrilawknak kan tuah thei lo ding, tin thusuah an tuahmi le cazin sungah Surkhua khuapi ih veng pahnih le khuate 28 a tel ruangah Hakha khuapi sung ih veng pariat lawngah ralhrang pawl in hrilawknak an tuah thei ding. Cuvekin Chin ramkulh Tidim khuapi sungah khuapi pahnih, khuate 129 a um ih veng pariat, khuate kom 55 tin pawlkom an din ih cumi cu ralhrang commission election pawl in hrilawknak kan tuah thei lo ding, tin thusuah an tuahmi le an cazin sungah khuate 55 a tel ruangah Chin ramkulh Tidim khuapi sung ih veng pali le Khaikham khuapi ih veng pali lawngah ralhrang pawl in hrilawknak an tuah thei ding. Thuneihnak latu ralhrang pawl ih an tuah dingmi 2025 kum party tinkim general hrilawknak Chin ramkulh hluttaw pathum hrangah palai 128 hrangah Union Solidarity and Development, Chin New Congress Party, Zomi National Party, People Pioneer Party le Khumi National Party ih palai minung 83 pawl in an zuam ding ih cumi ah nehnak a cotu cu hriltlin an si ding. 2025 kum December ni 28 sun ih an tuah dingmi general hrilawknak a ṭhenkhatnak ah Chin ramkulh sungah Hakha le Tidim peng pawl an tel ih hrilawknak fehpi ding ih a tang hrih laimi Chin ramkulh Falam peng, Thantlang peng le Tonzang peng pawl cu 2026 kum January ni 11 sun ih an tuah dingmi a ṭhen hnihnak hrang hrilawknak khalah a tel lo ding, tiah ralhrang pawl ih hriltlinmi Union Election Commission lam cun an phuang. Ralhrang pawl cun hrilawknak cu ṭhen thum in tuah dingah le 2026 kum January thlacem hlanah tuah thluh tengteng dingin thusuah an tuah nain a ṭhen thumnak an tuah dingmi hrilawknak cu ziangtikah an tuah ding timi cu ralhrang Election Commission lam cun tuihsun ni tiang official in thusuah an tuahmi hmuh ding a um hrih lo. Cuvekin ralhrang kut hnuai ih Union Election Commission, UEC cun Yangon ramṭhen le Naypyidaw lam hmuahhmuah ah hrilawknak a ṭhenkhatnak le a ṭhen hnihnak cu pengpi 202 sungah kan tuah ding tin thusuah an tuah nain a dang hmunram le veng khuate kom 2931 ah hrilawknak kan tuah thei sal lo ding tin thusuah an tuah. Thuneihnak latu ralhrang commission lam cun 2025 kum December ni 28 sun ih a ṭhenkhatnak hrang hrilawknak cu pengpi 102 le 2026 kum January ni 11 sun ah a ṭhen hnihnak hrilawknak cu pengpi 100, zate kom pengpi 202 ah hrilawknak tuah dingin tumtahnak an nei nain kilhimnak vekin zalen zet ih hrilawknak an tuah thei lonak hmunram pawl ah hrilawknak an tuah thei sal lo ding thu UEC lam cun an phuang. UEC ih an tuah dingmi sungah cun hrilawknak an tuah thei sal lonak hmunram zate kom 2931 sungah veng 161 le khuakom 2770 a tel. Cuih sungah ramṭhen le ramkulh 13 ah a tam bik. Hrilawknak kan tuah thei lonak veng le khuate kom uksu a tam biknak hmunram tla cu Sakai ramṭhen ah 902, Magway ramṭhen ah 687, Mandalay ramṭhen ah 236 le Shan ramkulh ah 232 a si. Cuih tlunah Paku ah 197, Kayin ah 156, Mon ah 140, Kachin ah 106, Chin ah 86, Tanintharyi ah 83, Yakhai ah 71, Karenni, Kayah ah 51 le Ayeyarwady ramṭhen sungih hmun pali khalah hrilawknak kan tuah thei lo ding. Yangon le Naypyidaw ahcun za sungah 100 kan tuah thei ding. A ra lai dingmi December ni 28 sun ih tuah dingmi a ṭhenkhatnak hrilawknak ah pengpi 102 veng le khuate uksukom 1348 ah hrilawknak kan tuah thei sal lo ding. Yakhai ramkulh Kyaukphyu le Sittwe peng sungih veng le uksu 71 khalah hrilawknak kan tuah thei lo ding. Cuvekin 2026 kum January thla sung a ṭhenhnihnak hrilawknak tuah dingin hmalak reromi pengpi 100 sungih veng le uksu zatekom 1493 khalah hrilawknak kan tuah thei lo ding, tiin ralhrang kawngsil kuthnuai Union Election Commission lam cun an phuang. Ralhrang pawl in veng le uksu 3000 kiangkap ah hrilawknak tuah thei sal lo dingin an honsalmi pawl zoh tikah Myanmar ramsung zatek 50 tlun ih kilhimnak le an controlnak hnuai ih a um lo ruangah tuvekin hrilawknak an tuah thei sal lonak a si. Ralhrang pawl ih an tuah dingmi hrilawknak thu ah tualsung mipi le leitlun hmun tinkim ih thleng Myanmar mipi pawl telin ram hrekkhat pawl cu nasa takin an dokalh thu ramkhel lam ih cangvaihnak tuahtu pawl cun an sim. Mumik peng ah ralhrang in vanzam thawn operation an fehpi. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangah raltlan pawl telin mipi 11 an thihnak Mumik khuapi Mitsung khua cu mizan sun khalah ralhrang bom an thlak sal. December ni 6 zing Mumik peng Mitsung khua cu ralhrang pawl cun vanzam in bom an thlak ruangah Mukuk khuapi ihsin ral a tlantu pawl telin mipi 11 an nunnak a liam. Mizan sun khalah Mitsung khua cu bat hrim in ralhrang pawl cun bom an thlak sal thu theih a si. A hlanah Mitsung khua hi TNLA pawl umhmun an rak khuarnak khua pakhat a si. Nehhnu lam ahcun an um nawn lo. Tufang ah raltlantu pawl lawng an um. Tini sun ih an thlakmi hnakin mizan sun an thlakmi hi a rapthlak sawn. Pehzom rori in an thlak, tiah khuami pakhat in a rel. December ni 7 zing ihsin zanlam tiang bom an thlak ruangah Mitsung khua ih um cazirnak tlawng, phungki tlawng le sui dawr pakhat khal a siat. December ni 7 sun ih bom an thlakmi ah Mukuk khuapi ihsin raltlantu innsang pawl telin mipa pakua le nunau pahnih an thi. Mukuk khuapi cu TNLA le an rualpi ralkap pawl in 1027 operation ṭum hnihnak feh tlangin ralhrang kut sung ihsin an rak lak theimi khuapi a si. Cuti an rak lakmi khuapi sungah Mukuk le Mumik khuapi cu ralhrang kawngsil hnenih ap sal ding hrang a liamcia October thlacem lamah China ram Kunming khuapi ah ralhrang kawngsil thawn thu rel tlangin lungkimnak hminkhen an tuah. An biakhiahmi caan sungah Mukuk le Mumik peng ihsin Ta'ang ralkap pawl in kan suahsan ding, tiin TNLA cun October ni 29 sun ah thu an rak suah. Malaysia ah Myanmar mi 617 an kai. Malaysia ram Selangor ramkulh Serangan khua ah December ni 6 zarhte zan nazi 8 ah Myanmar rammi minung 617 telin document nei lomi ramdang mi 843 an kaih thu December ni 7 sun ah Malaysia ram thuthang pawl in an phuang. Ramdang mi pawl kaihkhihnak cu Malaysia Immigration Department, Royal Malaysia Palik, ralkap le National Registration Department pawl komkhawm aw in ramdang mi 1617 pawl an cakmi ah theihpinak nei lomi 843 an kai. Kaih a tongtu ramdang mi 843 sungah mipa 808 le nunau 35 an tel. An kaihmi sungah Myanmar rammi mipa 617 le Myanmar rammi nunau 30, Nepal rammi 102, Bangladesh rammi 79, Indonesia rammi mipa 15, nunau panga, India rammi 10 le tualsungmi rittheih si hmangtu minung pahnih an si, tiin an langter. Himi sosang zet ih kaih awknak hi Selangor ramkulh ih Security Committee, MKN in an tawlrelmi a si ih, Selangor Security Chairman khal a simi Selangor Menteri Besar in a hoha, tiin thuthang ah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.